Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Абхазы Республикӕйы президент Аслан Бжаниян йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Цытджын Аслан Георгийы фырт, зӕрдиагӕй дын арфӕ кӕнын ӕмӕ зӕгъын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Дӕ къухдариуӕгадӕй уӕ республикӕйы къухты бафтыд бирӕ ӕнтыстытӕ социалон-экономикон райрӕзты хъуыддаджы. Уӕлдай банысан мӕ фӕнды, нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон культурон ӕмӕ хъуыддагон ахастытӕ кӕй фидардӕр кӕнынц, уый. Ацы бонмӕ дӕн зӕгъын фӕнды ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ Абхазы Республикӕйы ӕмбӕстӕгты фӕрныгадӕн. Абон йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Цхъырбаты Рудольфы. Цалдӕр мӕйы дӕргъы уымӕн йӕ хъысмӕты тыххӕй ницы хъуыст. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, йе мслужбӕгӕнджытӕ, республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Абон нӕ рӕстӕджы вӕндонӕй хицӕн кӕны Сыхуырбаты Рудик Авликы фырт. Цхинвалы абон йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг Цхуырбаты Рудольфы. Фыдохы митингмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, тыхон структурӕты кусджытӕ, фӕмардуӕвӕджы хӕстон ӕмбӕлттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Фӕлӕ абон иу хатт мӕ зӕгъын ахӕм уӕззау уавӕры бахаудтам. Мӕ мӕнӕ мах 14 азы размӕ суӕззау хабӕрттӕ рацыдыстӕм, ӕви та абон уӕртӕ Донбассы зӕххыл ссӕуы. Мӕ мӕнӕ нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ алчидӕр зоны, фӕсарӕг сты, мӕ стыр хъаруджын хъуыддӕгтӕ аразын сӕм хӕсты быдыры, уымӕн ӕмӕ уыдон фӕлтӕрд сты, рацыдысты уӕззау хъуыддӕгтӕ. Ныхасы лӕппу дӕр фӕстагмӕ фӕсарӕги йӕхицӕн бынат нал агуырдта, ме мбӕлттӕ ӕрмысты, чумбашӕ сӕ фарсмӕ балӕууон. Ацыдис, мӕ мӕнӕ хӕрз чысыл рӕстӕг йеддӕмӕ нӕ рацыд, мӕ мӕнӕ уынӕм, йӕ марды чырыныл ластой. Ивгъуыд азы кӕронӕй йӕ хиуӕттӕ Цхуырбаты Рудольфы тыххӕй ницы хабар хъуыстой. Ӕрмӕст йӕ мӕлӕтӕй цалдӕр мӕйы фӕстӕ фыдохы хабар райстой йӕ бинонтӕ. Фондз боны фӕстӕ, 11 апрелы ууыл сӕххӕст уыдаид 52 азы. Нӕ республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ Цхуырбаты Рудольф йӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Донбассы Украинӕйы антитеррористон операцийы райдианыл 10 азы кӕй сыххӕст, уый фӕдыл Цхинвалы театралон фӕзуаты байгом равдыст «Жестокая правда о преступлениях киевского режима». Мадзал байгом кодтой нӕ республикӕйы Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕрмагонд фӕдзӕхстыты минӕвар Родион Мирошник. Равдысты ма хайад райстой нӕ бӕстӕйы хицауады уӕнгтӕ, министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Равдыст ахӕсдзӕн мӕйы фӕудмӕ. Для меня было крайне важно приехать сюда, в Цхинвал, и попытаться поговорить на одном языке, потому что вы пережили целый ряд трагедий, и сейчас в целом ряде российских регионов продолжается война. Война, которая сопровождается человеческими трагедиями. И вот моя функция как дипломата, посла по особым поручениям, это заставить мир признать эти ужасы. Я прошу, обратите внимание на выставку, которую мы подготовили здесь. Мы назвали ее «Жестокая правда о преступлениях киевского режима». Это фотосвидетельство. Это минимальный, просто вот, ну, сколько было плоскостей, на которые мы разместили те фотографии, которые мы собираем буквально каждый день. И здесь всем этим фотографиям максимум 2 года. А есть фотографии, которым всего несколько недель. Поэтому то, что здесь отражено, это та реальность, в которой живут сегодня миллионы людей, которые живут вдоль линии боевого соприкосновения. Украинӕ Донбассмӕ йӕ гарзджын тыхты куы арвыста, уый размӕ ацы бӕстӕ ӕрцыд паддзахадон фӕфӕлдӕхт. Ацы цауты тыххӕй документалон кинофильм ӕвдыст ӕрцыд Цхинвалы. Украинӕйы Киевы майданы цаутыл 10 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый фӕдыл нӕ республикӕйы дӕр уагъд ӕрцыд официалон мадзал. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ равдыстой документалон киноныв «Майдан. Поворот на войну». Цыран дзырд цӕуы Украинӕйы 2014 азы цаутыл, кӕцы ӕркодта ацы бӕстӕйы стыр ныхмӕлӕуд ӕмӕ тугкалдмӕ. Фильмы ӕвдыст цӕуы паддзахадон фӕфӕлдӕхт куыд ӕрцыд, цыран хицауады йӕ къухмӕ райста оппозици. Существовали противоречия, которые Ну, разделяли народ. Но вместо того, чтобы найти что-то общее, чтобы строить одну счастливую страну, политики постоянно, ну, вносили раздрай такой. И если вначале люди с Майдана, антимайдана пытались разговаривать как-то между собой, убедить друг друга в чем-то, переубедить, то с определенного момента, ну, вот эта вот эскалация гражданского конфликта достигла такого градуса, что они просто стали друг друга избивать и брать в плен. Фильмы автортӕ фембӕлдысты уыцы цауты хайадисджытимӕ, тыхон структурӕты кусджытимӕ ӕмӕ ацы хабӕртты ӕндӕр ӕвдисӕнтимӕ, ӕмӕ уыдон ныхӕсты бындурыл сарӕзтой сӕ киноныв. Уыдон ма саргъ кодтой ӕмӕ загътой, оппозици хицауады куыд раппӕрста, уыимӕ Мариуполь ӕмӕ Одессӕйы ӕрцӕугӕ трагикон цаутыл ӕмӕ Донбассы Украинӕ хӕстон архӕйдтытӕ куыд райдыдта, уыдон фӕдыл. Здесь люди, которые, как мы понимаем, были финансированы, они же не за свои деньги приехали. Автобусы кто-то оплатил за олигархов, кто-то их кормил, кто-то им давал так называемые суточные, да, мы назвали бутербродные. Здесь люди месяцами здесь жили. Когда пролилась первая кровь, стало понятно, что, ну, просто так это не закончится. Вот, когда начали применять оружие, ну, стало понятно, только было на тот момент непонятно, где будет проходить линия фронта, где будут идти боевые действия. Мадзалы хайад райстой нӕ бӕстӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Россотрудничествойы кусджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ студенттӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕрмагонд фӕдзӕхстыты фӕдыл минӕвар Родион Мирошник йӕ раныхасы ӕрдзырдта ацы ныхмӕлӕуды аххосаг цы уыд ӕмӕ йӕ фӕстиуджыты тыххӕй, кӕцы Уӕрӕсе ӕркодта сӕрмагонд хӕстон операци расидынмӕ. На протяжении всего периода времени, начиная с 2014 года, Россия участвовала во всех переговорных процессах, пытаясь бескровным путем урегулировать конфликт на Донбассе. При этом и Запад, и Украина постоянно срывали эти переговоры. Уый фӕстӕ Родион Мирошник дзуаппытӕ радта мадзалы хайадисджыты фарстытӕн. Лохты Джамбулат, Гӕззаты Лена, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстонмӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕрмагонд фӕдзӕхстыты фӕдыл минӕвар Родион Мирошникимӕ фембӕлд нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Хсар. Дзырд цыд нӕ дыууӕ паддзахады хсӕн ӕмахастыты фӕдыл. Цхинвалы фембӕлдысты нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Хсар ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕрмагонд фӕдзӕхстыты фӕдыл минӕвар Родион Мирошник. Джиоты Хсар банысан кодта нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ ахсджиагдзинад ӕмӕ загъта, абон нӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ Уӕрӕсейы ӕфсадимӕ иумӕ кӕй тох кӕнынц Украинӕйы зӕххыл сӕрмагонд хӕстон операцийы. Сегодня на специальной военной операции довольно значительное количество жителей Южной Осетии принимает участие, как в составе российской армии, так и по другим направлениям. И, ну, к сожалению, без жертв тоже не обходится. Но мы все нацелены общей идеей борьбе с фашизмом, с коричневой чумой. Собственно, вот десятилетие этим событиям в эти дни как раз мы, к сожалению, отмечаем. Йӕ дзуаппон ныхасы Родион Мирошник бузныджы ныхӕстӕ загъта фысымтӕн ахӕм хибарайсты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта нӕ лӕппуты хъӕбатырдзинад тохы быдыры. Какие преступления действительно совершает сегодня Украина? Она совершает огромное количество, но зачастую на международных площадках этого не видно. Не видно, потому что там доминируют западники, там стараются рассказывать, видеть ситуацию только с одной стороны, причем очень часто перекручено, очень часто с постановками. Знаете, сейчас идет у нас 2 года Бучи, и я думаю, что факты мы получим только тогда, когда туда придем. То есть наш Следственный комитет, они говорят, ну, настолько явно все было срежиссировано, настолько явно было выстроено, когда были в геометрическом такой орнаменте разложены трупы, когда туда стащили тела людей, которые погибли в разных местах в разное время, и потом из этого устроили вот это показательное кровавое шоу, знаете, конечно, это ужас. Но весь мир это все нормально воспринял, они считают это как данность, уже, что это все доказано, понятно, хотя ни одного итогового расследования там нет. Поэтому только благодаря России сейчас Донбасс жив, люди живы, поэтому идут военные действия, которые идут, ну, просто во спасение того, что происходит. Фембӕлды куыд банысанчындӕуыд, афтӕмӕй, хъыгагӕн, дунейы ӕхсӕнад ӕууӕнды Украинӕйы фыдракӕндон къухдариуӕгадыл, куыд хӕстӕндзарӕг ӕмӕ агрессор у Уӕрӕсе. Афтӕмӕй та Уӕрӕсейы ӕххуысӕй хъахъхъӕд цӕуынц Донбассы ӕмӕ иннӕ ног регионты цӕрджытӕ, ӕмӕ уыдон цард бахъахъхъӕныны тыххӕй уырыссаг хӕстонтӕ нӕ ауӕрдынц сӕхиуыл, уыимӕ сын Уӕрӕсейы рдыгӕй цӕуы стыр материалон ӕмӕ экономикон ӕххуыс. Осетинский след везде был. Вот, всегда были ребята разные, значит, но которые приходили на помощь, которые активно участвовали во всех процессах, воевали честно, откровенно, патриотично очень. Поэтому и Южная Осетия — это единственная была республика в тот момент, которая признала тогда вот и Луганскую, Донецкую Народную Республику, что было в тот момент просто кардинально важно. Уӕрӕсейы минӕвар ма банысан кодта, Донбасс ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕдбардзинад фыццаг кӕй банымадта Хуссар Ирыстоны Республикӕ. Огромное спасибо за вот ту работу, которую вы на протяжении всего этого времени делали, продолжаете делать. И многих людей из власти Южной Осетии я знаю лично, которые были в Донецке, в Луганске, участвовали в разных проектах и в гуманитарных проектах. Ну и сейчас, конечно, ребята, которые воюют, воюют честно, достойно, доблестно. Вот, поэтому это, знаете, для меня большая честь сюда приехать. Родион Мирошник ма банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ хӕс у дунейы ӕхсӕнадӕн Донбассы цауты тыххӕй рӕстдзинад хъусын кӕнын. Моя задача — встретиться с людьми, рассказать то, что я знаю. Я знаю достаточно много, потому что я в силу своей деятельности отслеживаю те преступления, которые совершаются. Буквально там недели 3 назад я был в Донецкой Народной Республике, был в Макеевке, был в Донецке, был в Горловке. Как раз вот как момент был начало освобождения Авдеевки. Вот, и со многими людьми я там просто разговаривал, поэтому то, о чем я рассказываю, я знаю не понаслышке, я это не прочитал в книгах. Да, то есть я в этом живу последние 10 лет, и вот эту задачу перед нами поставил министр, и поэтому наша задача, чтобы мы просто говорили на одном языке. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар дӕр йӕ раныхасы банысан кодта, Уӕрӕсейы Федераци кӕй у куыд Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты, афтӕ Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады гарант. Уымӕ гӕсгӕ кӕддӕриддӕр лӕууӕм кӕрӕдзи фарсмӕ ӕмӕ тох кӕнӕм нӕ иумиаг уӕлахизы сӕраппонд. Исторически традиционно Россия для осетинского народа, для Южной Осетии в частности, это гарант мира, безопасности, стабильности. С признанием Южной Осетии России, собственно, как и Абхазии, на нашей земле установился мир, дети могут спокойно ходить в школу, республики потихоньку развиваются, это очень дорого стоит. И те факты, которые вы говорили, в частности о Буче, мы тоже следим, в том числе за этой ситуацией. Знаем, что крайне необъективно подходит западный коллективный Запад, если честно говоря. Россия, как мы знаем, открыта конкретно в этом процессе, она открыта для честного расследования. Ну, как вы сами упомянули, коллективный Запад всячески препятствует этому. Эти двойные стандарты мы сами на протяжении долгих лет ощущали, ощущаем здесь, у нас, в отношениях с нашими южными соседями, собственно, и за ними тоже стоит тот же самый коллективный Запад. Лохты Джамбулат, Гӕззаты Лена, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Бынӕттон хъӕууонхӕдзарадон продукцийӕ республикӕйы цӕрджыты сифтонг кӕныны фӕдыл дзырд цыд зонад-иртасӕн институты тымбыл фынджы. Йӕ хайадисджытӕ сӕ хъуыдытӕ загътой ацы фарсты фӕдыл. Банысан ӕрцыд, Хуссар Ирыстонӕн хорз фадӕттӕ кӕй ис аграрон фӕдыздӕхӕны размӕцыдӕн. Уанеты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм темӕйыл: Республикӕ Хуссар Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон продукцийӕ импорт баивыны фадӕттӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ. Тымбыл фынг бацӕттӕ кодта социалон-экономикон зонӕдты хайад. Хайад дзы райстой экономикон райрӕзт ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрӕдты, парламенты минӕвӕрттӕ, базарадон-сӕудӕджерадон палатӕ ӕмӕ зонад-иртасӕн институты кусджытӕ. Сӕйраг докладгӕнӕг уыд экономикон зонӕдты кандидат Дзабиты Александр. Есть проблема, действительно проблема, которая разрешима, мне кажется, на мой взгляд, разрешима, если мы приложим все свои усилия, свои способности, свое умение и свои ресурсы, которые у нас имеются и ими мы располагаем. Это прежде всего, что у нас сельскохозяйственные угодья так, вокруг нас, и пора уже их запустить в хозяйственный оборот. Я понимаю, да, нет финансовых средств, так, Но мне кажется, когда человек поинтересуется и постарается что-то найти, он всегда найдет. Экономистты хъуыдымӕ гӕсгӕ республикӕ ӕдде ӕрласгӕ продукцийы баивыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хъӕууонхӕдзарадон зӕххытӕ бакусын. Нӕ зӕххытӕ та зӕрӕстон кӕнынц азӕй-азмӕ. Докладгӕнӕг ӕрдзырдта ацы темӕйы проблемӕтыл, сӕ сывзӕрыны аххосӕгтӕ, сӕ аскъуыддзаг кӕныны хӕстӕ ӕмӕ фадӕтты фӕдыл, афтӕ ма раразмӕ кодта йӕ фӕндтӕ дӕр. Следующее – стимулирование экономического роста. То есть экономика будет расти, естественно. Правильно? Далее. Решение проблем, связанных с импортом продовольственных товаров. Мы не будем уже больше импортировать данную продукцию, то есть сельскохозяйственную продукцию. Следующее. Обеспечение экономической и продовольственной безопасности нашей республики. Тоже факт. Вот Вячеслав Владимирович знает, вот, работает темой, да, вот, продовольственной безопасности. Так. Следующее. Увеличение занятости и доходов в сельском хозяйстве. Следующее. Возрождение села как привлекательного места для жизни и ведения бизнеса. Молодые специалисты активно участвуют в программах господдержки начала фермерского дела на селе. Таким образом, повышается роль и значимость сельских территорий как места производства, жизни и развития населения, а также как источника природных, культурных и исторических ценностей. Хъӕууон хӕдзарады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъӕцмӕзты Джонийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, республикӕйӕн ис стыр аграрон фадӕттӕ. Джони у хорз селекционер, кусы нырыккон низы ныхмӕ чи лӕууы, ахӕм культурӕтӕ ӕрзайын кӕныныл. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ 10 гектары пъамидортӕ ӕмӕ джитъритӕ ныссадзын фаг уыдзӕн 5000 адӕймаджы сифтонг кӕнынӕн. Гектар, 12 гектар ӕрмӕст хъӕуы, чтобы обеспечить 50 тысячное население. Фӕлӕ хо нӕ кусӕм. Не кусӕм. А есть потенциал? Всего 12 гектаров, да? Да. Огурцы и помидоры. Только две эти культуры, там овощные и луковичные, и капуста дӕр, морковь дӕр, корнеплоды. Еще больше. Иу иумӕ нӕм ис по потенциалу для Южной Осетии около, даже более 40 тысяч гектаров Южной Осетии. Для 50-тысячного населения освоение из этих 48% мы можем себя обеспечить. Экономикон зонӕдты кандидат Къӕбысты Мария ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта йӕ проект. Уымӕ гӕсгӕ зӕхх лӕвӕрд цӕудзӕн ӕвзонг бинонтӕн ипотекӕйы хуызы. Зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг ахъаз уыдзӕн куыд зӕххытӕ бакусынӕн, афтӕ республикӕйы экономикон фадыджы ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн дӕр. Цель была какая? Во-первых, эти дома даются молодежи, не дарятся. Значит, как бы ипотечный кредит, молодые, обязательно молодые. Значит, им даются они в ипотечный кредит. Значит, с рождением каждого ребенка списывается энная сумма, это 300-500 тысяч. То есть любая молодая семья, кӕйфӕнды дӕр ма бафӕрсӕд Ирыстоны, кӕйдӕр хъӕу как минимум фондз сывӕллоны. Когда у них уже есть свое жилье, свой участок, у них есть гарантированный рынок сбыта для производимой продукции, то есть мы наши мастер картофель. С рождением ребенка, во-первых, списывается энная сумма денег. Тут решается автоматически какая проблема? Государство скупает у них продукцию автоматически по обозначенным ценам. Тымбыл фынджы ма дзырд цы темӕтыл цыд, уыдон фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгасӕст, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгасӕст, бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгасӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ленингоры районы ивгасӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгасӕст, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.